Tini first day of college, tai first day of vlog. Hingke kai first day of college kai experience bai sando. Tam sanai ekdom aram nangya. Tai hingke chwng late sogwi kha. Tei late sogwi onyo room o chwngno ton tonkha. Hingke meeting program choli tongo ah jaga chwng khe manjak liya. Sudu last o thangwi achugwi kha, achugwi roll mane chini mung simi dako mane khuka hingke chwng phaibai kha. What mane experience is not good tini first day of college ni hingke kai. Vlog o first vlog do no wansuknai sinna tamo wngno oro. So vlog bo amtwi haino wngnai. Aram nangya jat. Hingke chwng tini bai khe aram nangya wngkha, tamo wngkha norok bo naidi. Norok bo feel khai chwngno. Aram nangya wngmani norok bo aram nangya wngdi. So, vlog no nai tongdi. So, takhuk tei bukhuk songno ani vlog o jotono no lamsogo. Mo wngkha ani kwtal tei puila video hinwi mano. Please subscribe khaidi chini channel no. Hingkha khe tini chini puila college ni din. Ang wngkha Khowai ni. Ang tini phung aisisini no bwchaui fresh wngwi ani bondhu ni nogo phaikha college o thanani bagwi. Hingkha khe norok nai tongdi o video no je soya sak. Let's go. Hinkhe ba tei tamsa chwng ongkhorlai siwana paithak jora nai tongdi. Naigadi o view naithogwi tongkha. Hinkhe mo wngkha mane khe o jagani mung ta Lephunga side. Kheto mai bori paidoro ba bwswk se naithogwi tong. Tini puila college thang taiba bahai kisa kiri tong. Aram nangya tong kisa. Tini ekdom accident khainai, tam sanai. Ang sin paliya bukhuk twi. Aske college puila yapri kana bagwi onek se excited. Sala ham ham phone ko. Chwng tabuk Lephunga o. Lephunga sono naising tong se. Kiri. Kiri. Bobo chwngbai baksa thanai. Haiphano bo khe chwngbai baksa swkango bazar o thangliya rang puisa sokni bagwi. Chwng simi dress ibo. Je paitongmani. TIT. TIT student na se? TIT student. Chini mo hota sa se. Hinkhe ang tei ani bondhu bai tiffin khlaina hinwi thang tongo. Ang nogo breakfast khlai karwi phaijama ba. Tei ani bondhu dukandar no rihin tongo, patties da tong hinwi. Abo se swngwi naima se patties se kwrwi phu. Tei samosa bo tode tong hinwi swngwi naimani. Amo bo kwrwi phu. Tei tamo sasina se. Kwrwi ba kwrwi. Oh, is, bike o chaliya. July dukano. Akon kiri tam sle kha no. July sokoi ko July. Chwng amo hinkhe liya na bole. Chini timing 11ta se. Tak 2:50. Kono kaisa bisa sokna. Kisa le phone kuni. Chwng phungni kunchi sajak ko tabuk twi bo kang tongo. Ang to sajak. Tongo. Nwng ta. Abo phungni sino homani nwng, like, ano 5:30 call khiga. Hingke ambre. Ambre. Nokho kana nwng tubuwi musuwi 6:30 hai rogo. Hingke sopaikha. Sopaikha. 9ta tam twi hai rok. Ede ba kisa bike nosto wngkha, late thangkha. A bike bo sobar de ya lama ore jora. Ase start singliya. Ake rwya khe ang bo tin rogo. Inya. Bwna musung tongo. Miya khe kok kotor, kok kotor hai de. Aw, am to. Kok re hai, bike se kaham kwrwng hwnkhe ba miya. Tini si joi chaya. Ako no yang to tongkho. Yang tong sija. Nogo do. Lenai kiri so. Lenai. Ini khai leri sobi ni. Hwnkhe nasing laijak, phaiya bo 30 minutes wngkha. BBC o cherai rok ta khai office rok ni phai tongo. Hwnkhe ang rang rwthai tongla, ang to tini aswk rang twijak. Rang rwthai tongo 100 ang July no scooty chaloknai. Bo tini Arbindo thang tongo. Rang ma rwnai ta, tei chamsa. Aswk tongthok manglak ta tini. Ngai gari bhara simi kisa misa wng thang sinai. Akon nong aro koi din tongna ang sakani. Chini oro de, je tongma se tong de. Bondhu song ar se tongnai. Aw. Ang, are ang. Tamni hwnkhe Agartala to khoya mo laising manglak. Osombok. Nani bagwi. Aw. Aha, aswk enjoy khaina hwn tongmani kisa misa rang twi haima se. Rwthai ri ma ri sinai ta. Tei tamo khaisana ba tini onek bejal wng thangkha. Bike rok nosto wng thangwi. Leri thangkha tabuk 10ta 18 wng tongkha. Sogwi thai 11ta o Narsinghgarh o, chwng tabuk Lephungo siko. Hwnkhe khe gari kaithanani kisa time wng thanai. Do kisa ler khai legra puila ba tamsa class bo naglak. Haino meeting wngwino tamo jani seminar de hinwi amtwi hinwi khwnao. Mwkhra sor phapha kuchoro no. Tamo? Rang ma rwna sinai ko 100. July no. Call khai tongkha ba no yachak liya. Khaijak. Oi, aswk le ohai da. Le mani joran rok. 500 thumjak bwla July. Wo. Ei bini look si phunuk kisa. Helmet twi chosma thumjak sala. Naisa se tong sini butin romjak khe. Chini jigra dos. Yar, yar. Solai mani rok. Tansa chosma rok thumjak. Bwsago. Tama? Jaga nini thai paikha ni. Rwthai paikha do. Ha? Rwthai paikha. Iko proof. Rwthai paikha bo bai. Yang ti khubui nyale. Ang to tonna ta. Jaga ulor nung. Ei, nang sando kam thangka. Boyang ni thangsinai. O chwng masa paya boni kwcham tei ang gas lama tei. Khanari do. Ang boni kwcham tei nara para sini. Nara para sini tamo. Ha? Nwng si sini ka bai thansa. Oro tabuk ani bondhu bo July no boni kwcham bai khe thanai lama saui tongo. July bo khoroksa chini dol no bo khe Aurobindo o thanani nai tongo. Chwng tabuk Lephungani ongkhorwi Kamalghat o sokphailaikha. Hinkhe ba chwng oro rang sabo rwnai hinwi kok bang tonglaio. Ni mo ta samo college o thano mo tam khaklaijak sa. Mode bag tiya khe mwchangya bwle thangwi khali hat. Oi bo kwrwi. Kisa misa matlang ta fashion bo wngo. Kisa misa yak khali ni yak khali ya bo wngo. Nini dress bro? Ang dress kwrwi. Buphuru, buphuru. Naigina tei se bosor rogo, 25 rogo. Tang dati suriya sa. Amo tang suro tei chakla. Onek chakla. Agoi ano bag tong bwla tei. Ano bag tong bwla. Tabuk aswk bus nasingma pore mase manliya, hinkhe ba line gari ma kalaikha ta. Abo se ang line gari no o gari ni mung tamo hinwi swng tongo. Line gari rok norok bahai saida man. Aswk khe borok dao, borok dao, lorina jaga phano se kwrwi wngwi thango. Hinkha khe tamo? Line gari no chwng naising lai sukha, buphuru thano hinwi kusu kutu langliya o line gari. Hinkhe ba tei tamsa paithago bus no nugwi chwng bus o shift khlai thalaikha. Tei bo ano onek nasik nasik mwnwi yo. Mankhe chwng kara thung tonglaima mani dahan hai mwnwi mani. Hinkhe chwng Albert Eco Park ni simi gari kalaikha Narsinghgarh ni bagwi. Iko norok nugwi mankha na right side o International Cricket Stadium. construction choli tongo. Chwng late wngkha bwla, aboni bagwino masa student phano phataro nukliya. Phale phalaikha, kwtalo da hamnai, kwchamo da hamnai, semi yang tolaikha. Tam bono kemno se hamano nukya bwla. Hingke chwng tabuk old building ni gatekeeper aro tongo, hingke chwng bono swngwi nai tongo, Bontu ta. Bo swngkha omo hinwi, oro da chwng haptai na, tei kaisa ni kwtal building o haptai hinwi. Hingke gatekeeper sakha chwngno, o jaga ya kwtal building o thangdi hinwi. Eko oro omo khe sao. Hingke chwng thangkha. Bwswk ma himkha, gari bo chwng oro wngnai hinwi oro bwthakha, kwtal building chal tongo onek. 3-4 minute ma himnai chwng sogwinani aro. Hingke chwng thang tongo haiphano yakung sasukha mar khe. Hingke ba haino kok salai salai thang tongta chwng. Hingkha khe chwng kwtal building o sokphaikha. Haisi late bo wngwi tongkha. Chwng bwkha tamo hinwi tongkha. Late wngma ba bahai bongno buito jotono hapaijak. Hingke chwng suja thanai. Ampai second floor left side. Hingkha khe chwng bwkha onek tamjani hingjak, bahai bongno hinwi. Chwng thang tongo, thang tongo, bwkha kosto khlaino. Ano bundra phai. Hingkhe phaimani yagulo chwng aro thangwi gatekeeper no nukha do, hingkhe borok kwbangma tong tongo aro. Hingkhe chwng ayang kunar twi nainamani borok kwbangma achukjak room o ta, aphuru choli tong class, hingkhe gatekeeper swngmani tabuk ta hapdi ko, o room o achuk tongo di hinwi sao, hingkhe chwng aro thangkha. Amtwi sai kwlango bo chwngno gatekeeper, ulo ringjaknai hinwi. Hingkhe chwng ah jaga thangwi eko achugwi tongwi laikha ta. प्रिंसिपल के रूम में गया, तो उसने कहा, वो office, admission office में जाओ। तो एक मैडम मिला, उसने कहा, 18 तारीख को आओ, तो सीट मिलेगा, ST seat. Old वाला भी होगा। Chwng tini se phaidro babu se bai chwng guri tonglaikha. तो बोला था, वहाँ पे जाओ, ऐसा बोला। तो गेटकीपर ने हमें बोला, Tam biyang thanglai tabuk? After 1 hour, tei tongmaliya. Pura tongmaliya. Aske maya khuika oma. Chwng bike hamya wngwi amono karon main wngwi late wng thangkha. Haja habrwliya. Next session wng sina bo sido saimanya tamo. Hingkhe ah jaga masa chwla bai. Malai aswk kok salaikha, amo rasa bo aswk mwnwikha, mwnwikha, chini kok khwnawi tamo tamo sai male chwng. Arak sugo. Obo. Omo mangni rok tiffin khai hwnkhe borok tiffin khainai, ang kisa manwi paigana. Phungni kisa je hukun phano. Tei chwng ongkhorna rwna bo. Ni, hai tiffin khaigana jwkre. Seat ongkhorna rwglak se mangkha. Ekdom risk ni bepar tei. Hingke tabuk hingke chwng college ni nokhor phaikha, hingke borok kwnwi tiffin khaina phu. Naikhe hingke phatar phai phaikha tei borokno tiffin khaina hinwi borok phungni bo mai chaya kho. Hingke kisa chalo ah dogan bo, ah jaga swkang phuru phai phuru chalaikha. Tiffin khalaikha aphuru bo biryani rok tongo hingke ba. Eko chana hinwi thanglaikha chwng class mane chwng mas ma haibya hingke ba tei tamsa. Eko nahala chwng oro phaiwi tamo wngkha nahala. Aswk khe loss wngkha chwng phaiwi. Mendra mane nokhor se paikha do. Hingke chwng hapkha do, chwngno haprwkha, security hapdi hinwi sakha, chwng hapkha. Hingke chini mung simi dagogo, mane chwng aro achugwi kha, hingke chini bo jotoni mung dagogwi masa masa khe nokhoro. Hingke amo simi se kam tini chwng. Aswk kosto khai chwng thanglaikha, kunu lab kwrwi tamo bagwi thanglaikha, mane mung simi dagojaknani. Ai ekdom loss wng thangkha chwng. Hingke eko jagao ang mane buino swng tongo, tamo paikha da hinwi, like ang confuse wng tongo ta. Hingke ang buino swng tongo, Iko bono bo ang naidi, iko chwla masa ang bono bo swngkha. Hwnkhe iko borok sao hwnkhe ba iko paikha jotono thanglai sinai, hwnkhe ba iko thanglai sinai je chwng tabuk. Ekdom borok bangmani ho ho wngsukha tabuk, mane o voice, ani voice no norwi real voice ri rwkha khe ekdom khunju se phati phati hai mano. Iko tei masa no bo swngjak ang, khwna phaina nang hinwi ta. Hwnkhe bo sao khwna like 10, 10 ta o hinwi. Hwnkhe ang bo confuse wng tongo, ang khe 29 no phaijaknai hinwi tongo. But khwna bo tongphu. Hwnkhe mane 25 o hwnkhe full class wngkha. Hwnkhe tei tamsa iko chwng nogo phiroknai wnglaikha, thang tonglaikha. Nokhorkha tei iko building ni. Khwna simi hwnkhe o new building o, sorry, old building o wngnai phu. So ekdom kosto wngjak, mai bo khuijak. Tei tamo sanai tubu tungphlamani pura o ma, o ma saila kwrwi. Baksa hwnkhe buikhe parents bai phailaio, hwnkhe chwng khe to saichung phailaijak. Complex to motamuti na to naithogo. But tini experience kisa worse wngkha, aswk chajakliya ang. Khana thik ade class wngnai. Full wngnai ta hai da. Khwna khe. Tesan bihai program. Program hai kal ki? Induction na. Induction. Monday. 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 Khwna kake aisa lage. Group o tong. Group o. Saka group o. Saka. Saka. Ei, saya. Amo ongkoni twi se. Te onyon twi. Group o. Hwnkhe paikha. Aro chwng class manjak de. Hai kun lab kwrwikha. Mung simi tabuk tabuk. Che. Hwnkhe chwng tabuk nogo thang thanglaio. Borok khe phungni se mai cha bai ako. Bo bini chakha hai phano tobo. Bo khe iko puri sabji. Biryani chakha biryani. Poisa dui plate. Dui plate sabra kabo. Le mai phone bari sai mana mo. Watwi bo kisa wajak. Kisa ya onek sing manjak bo. Asing watwi kisa manjak thaka auto kaphuru. Hwnkhe khe tabuk oro, oro naigri chwng raja hai wng tongkha pura. Chini simi kuchuk pura. Raja feel wng tongkha o bus o. Like we are done. Hwnkhe ko chwngno norok jodi chajak kha khe chini video no like, subscribe, chajak kha khe tei mane kunu kok tongba comment khaidi. So tini bagwi chwngno hwnkhe ba hambai naima bagwi chini video.